Mutiri Kurwase Nyaribari na baada ya karatori Nyaribari chinga kicho kwa mwena Geoffrey Atera oyosiri bugima buaye wetero gwa kwestima asense moyeto no bumachoge nigo mo senior chief Douglas Nyanga airalibaga lyabene kukulera abasae bali bagutumika ebinyugwa byegotindye guchekwene kebuna ngoche bali gutiga na nkoyegera bali osiki kiagarara basiria obuguma bwabo boigo ase eyabisiaye mujumbe nigo banyara goteba buna chibasari cyanyarire gwika ase chiskuru ao igo ondeta bolia ate banga ki Teresia utigirwa abana babiri ande tabaza ko mentu mesi ese dia goteba iga very simple ekere Geoffrey ya kule August 2025 anyo bwate kende abana bamanyire mbabere bali bayibolwe by August 2025 abana bate mu 2026 2028 ise akubaira sobo mumanyire bona bayesa yekere ayo yuko jakomanda Teresia umusibo omenye ngaki ayenji binyanga umanyire mwaterega ndugo ere abantu ba family ekirumbe Kenya sori bari etown ya Nema aba muraba ke baka abandi batari muraba kumare ke 40 years turi mwana the one ebiyombe ebyo endakete utakoranera modis pande ebiyombe ebyo sori ebiyombe bya sori bya bere form digaira bantu baganda bisaina sakara banyenya sori bagenda abantu njira okonyo bana asige nyumbu bana na marwa kunyu bana urulenya sori usibaya ndenya sori asimoko usinya sori temanyi